Ja sym 8,5 do šule. My smy ten 18 šulerjow w rjadowni byli, šěsć holcow a 12 holcow. A wot tych bě jen, kiž docyła njejo němsce móhł, štož dźensa cyle jinaki. Tón wulki podźěl tych šulerjow jo němsce rozumił, dokelž wšě woko Radworja z tych wjeskow, dokelž so woko Radworja, ale my smy z najwjetšeho dźěla wšitcy do pěstowarnje tej Radworjow chodźili a naša katolska pěstowarnja, ta jo ten wodełała wot tych sotrow, wot tych Boromejkow. A te su quasi z nami němcowali a přez to smy my tu němčinu nawukli. To móžu jen tak prajić.